dia organisá pa Meneer Liberato Hoek di Ambulans na unda ku pa añasnan largo kaba e ta pensa ta invitá nos unda ku nos ta dis partisipá pero e proyekto mes ta di Meneer Liberato i na unda ku e promé siman di novèmber kaba nos ta pende p'e whatsapp di Meneer Liberato na unda ku nos no sa ki baile ta bin kuné. E ta esun ku ta organis'é, e ta pensa e baile i ta den su man nos ta pa e trainingnan tambe tuma lugá. Mi kier a desea e muchanan un felis dia mañan. Enjoy it, esei ta un parti di nos pa ku boso, di tur nos departamentonan. No ta boso por wak tambe, nos tambe tin e mucha den nos. Ke men super super danki, pero tur kos ta bai pa Meneer Liberato. Danki. Danki na boso, danki. Nos tambe por kombersá ku Liberato ku tabata bisti un rato pasá di Iron Man. Señor Hoek, nos ta bibo riba 24ora.com konta nos tambe un tiki di e akshon awe, kiko motivá bo pa organisá e konhunto ku e demas kuerponan di polis, brandweer, hasta militarnan presente. Bon dia. Eigenlijk esaki ta un proyekto di servisio di ambulans di kuatro aña kaba. Aña pasá esaki no tabata posibel pa motibu di pandemia. Dus e aña aki si nos a logra pa organisá esaki. E meta tras di esaki ta eigenlijk pa nos bishitá diferente skol i mustra e muchanan ku riba e vehíkulonan aki òf mihó bisa e departamentonan tambe tin superheroes ta traha tur dia na bienestar di nos komunidat. Nos lo pasa diferente skol awe i nos lo finalisá esaki pariba di brug i nos lo gradisí tur e skolnan ku habri porta pa nos bishitá nos. Bueno, e dia di awe ta un dia masha grandi mes, foral antesala di mañan, de dia di mucha, di derechonan di mucha. Nos a wòrdu aserká tur Lionel Dirks pa ku e selebrashon di awe i nos no a duda ningun momento i aseptá esaki ku man habrí. I awe bo ta wak kon bunita e selebrashon a bai tambe. Kuantu alumno tabata partísipe awe? Nos alumno tin 182 mucha. E importansia di konsientisá nan riba derecho di mucha. Sigur ku si, mi ta kere esaki ta hasi muchanan prepará nan tambe.